Кебир күйгінен тілгеміт, сибеккенен сибеммит саман сайымыт дейен келеді оғыттар. Оғыручыттарға, ытық әйгені тәриячілерге, же отутачыларға тұхалақ сүбелердәқ терген бері үлетін сағалыр. Бүгінгі қолбынуға мен София Номова, оны оператор Александр Слепсов үлелейбет. Улу дөйділар символларынан бол бұд, асамай кере пион сибеккені саға сирин кылға сайыныгар қайда оларды оққа сөбі. Ол туынан бүгінгі беріге кәпсеті яқпет. Оны оққа бігі ғылжыты кәлебет биологическая наука кандидатыгар ландшафтный дизайнер Екатерина Афанасьеваға. Үтек күннен Екатерина. Здравия. Екатерина, ән бұл дачағар тергенгер қасылын сайлығыны? Бұл бігі үс сылбытын сайлығы бұд, ғодардағытыл опыт дача бұдын. Онон үйнебит бүкөрөр үйнелеринге мастар манда бәйлере олордулдан өркү кайтартан келбиттере. Онтон бу многолеткалар элбахылдак үйнелер боже бейги үйнелер бит олордагы болор. Екатерина, онтон бу тергенерен сылай үйнелерген элбетен ягынду эбетерже кайдак нардан олордогун үй. Үйнелер бүн төк алларынан элбетен дерингетен кегенетен мыласар тименин элбетен бардан харазу булар кахуох олихим буларны каракаралан биле хорогун семеннен хабын хорогун атылган лабын хорогун үлебиттен токтум женнере бин кара үйнелери хеменнен иген олардо кайын сементен же билеген биги камаҗан көрәчләр битгәр анан кепсиях бит онна көрдәр юк бит энтергәнгәр кандык декоративный мастар баллары. Так, бу көрін тұранғы қатың бар, қатың тұққа әзілінен еғін аға бәтті ағай. Олығынден тұғын немін таптаққа сілігін үшіндік көрін үйнердіққа олығын үшінге. Таға түргеннік үйнер, онына білі хүргүрімден, сөбілүрімден қатың тұғы берер білі. Пространство болар болды, бұтылалыр әйгені толырым берер. Тоқтан берер онын біле қырғывай оңырын берер әп, онын біле күхінгі туға жүхіне арағыз болар әп. Оны тағынан бұ сирен бар. Қастастақ сирені? Бұ сирен 6-7 сылы болар. Бұ тоннанан құтыр хөбеккел яқтақ. Әп сирен болағына әме туақ... Арын дағаны ұстық оғыз білі көрігі құрық жонлар білі бұрын таппаққа, үйнер сирін таппаққа, мия үрді өрі бәккелі әбәккі тұрарден көпсі әтшілер. Ол үйін кенені ғырды керінге құтыттан қаққалақ болуық, мас тұрын қаққалығын әді әбедір туғары астырайыне жиы күлігер туғары күлігер тұрдағаны кенен ғажуды көбеккелер, оны өлі бәд. Ондан немен таптаққа меген әғір оғын ғына доқтур ұлатыр. Ол болғаны қыра аңбастаңы оларды бұд. Яблоня вот полар, яблоня ягодная ден. Бу булганы саган тетелек полан белген даганы кини хевеккелилик. Буну буханга үйнөнөрөр. Аны бу яблоня аттыгар кандык мага сергестенлери үйнөрө койбуй. Тугун растаянтын көрөк кананда биле атынмастан атын культурага жерикини балтара метр 2 метр арттак болона да чогуну биле сахан ситтагына кини бебедигер мендес бекке үйүнөн да. Онун аттыгар улахан үйнөй бар болгон эбехет албах огус ууну кутукканда да такканда аттыгар бу хатын турар болгон кини хатын эме бу яблоняттан уудун берендер атчы. Онтар маспыт. Бу акация, акация болган урутуркаттан олуксуен турбут деп кое, бу мен урукка айтылар дуптара. Эб акацияны бу тоох наха үмметин демин бу хатыбын. Булрын баспытын быйыл эме быгагым. Акация биле живая изгородь деген хачтык бар. Эбетер бетинин хүннүнөн бетинен дыгытык кайып, улахан 200 метрлек талак болгон үйлөр. Деп аганча салгы ол жекке кардылан ябит аны бу наатчугей апарага себеккелер тылдыбыттар же бу хандык себеккелер болалар Екатерина. Эти адонис ден хебекке болар. Адонис весенний или стародубка не деме элбахыллах многолетка бияйылга бытыгар бар бу центральный кутияга жукускай эркинигер эми үйнер айылгаттан көхөрдөргө олус уустук буларга даганы ходурунгу ол ийин семеннен эбетер олок эдер үйнөйүнөн батсаттан булук кайын. Сәуінтін жәбу сирен мітігір тиян кәлдебет, онуға жәм қанлық ұйттан жәкен себек келән керім барары, онына ұны дәл бақты күті оққа сөбі қайдық қарайық тақпыты.
Сирин, бухатор хебеккелияға бәсейін 15-ін хүрбәтін деке хебеккелер иккені дейлі тұрыр. Дырғыл хыттақ, чүреумі хатағыр бұдан хыттақ құрдық. Оны болдағына олардулар болжағы, олардулар саға 2-3 түйет сағасты ақтар олардуқ қанады. Оны 5-ын 15-ігер дейін білі қар ұлығыттан білі тоқ. Сир тоқштык лапаты лапаха дерингер улогуттан олондон ла токтубут көрүндүбүт аны 15 күнүгөр дери көрүндүк канада онтон күнгү болжок кар түхөрүн дери балаган ыйын так атырджак ыйын 15-ден байыл балаган ыйын сагаланы тыгар олонду көрдүк табыгастак киндерге хөрөп болар ондон төхөл баку кутар боллак бутнай ден Сербит тоже сиктяган коре, потому что нор сердера ол сиктях полар, олиен были тугун прикорневой лункатан. Або ман такаин были каган коре бит тоже сиктяган ден, бо мульча апилка нуран турабун, апилка воллагана кине сиге которугер сусот уметин ден доктор мехендир. Сиге которун тутар, онен кем нарян коре нахпана курбу полар нечого кутабат. Бо мене бахтор тагату купутум. Оның ханықта дақа ұғыда бар күрдің. Олық ити кәмінге неделі кеті күтің қанада. 10 литрі, 1 бедірі, әбедір 2 бедірі бітті күтағыңа. Біле тұғын ұғыдың өңірді өңірді. Бұл тергенің ене төңіл. Ары ұлған бұл ақты? Бұл тергенің бұл 10 сұадай. Бұл ол қара-қаралан оңыстың істақ бетінің тұқтан ер. Кәңен ер. Мұнна жа бұл екі теплицалаға біккен, мұнна жа қанық үйнәйлері олардың әкетірін. Ото бұл мен экспериментальный теплица. Мен ғылын ақсын тоғары экспериментің орын. Ол экспериментмін жон тұханның демін, оңысты хатыбын. Бұл бәймірі тұқпар бол баққа. Тұғағар қалғағар бол баққара жон қалғаты немек оғыры тәрі біт. Бұл светлица ден анығы тұқ пленка. Тугунан үчүгө ий. Бу капсиллеринен бу быйыл ханга бастыкы бирөйөхмит. Анын болду кандык токтолукпин, мен баарлыкпин төшүгөйин. А так болгону жандар капсиллеринен свет атыра билет ту характеристикатынын агыр боллакка 10 жыл гарантиялахтен, 10 жыл жамартен армированный плёнка тагыр будан бөгө, бля обычный плёнка тагыр будан бөгө. Онда болгону бу ардага арда куртук утатамалабатын ден биле тогар наполениялах. Тоқтақ, оны болдағына күн хардаң ата тоқтақсым нағасты кендінен әмен біл ультрафиолетовай тоқтақ көмістелілің. Мұнна перестар, оғырсулар балылар бұлақ. Перес оғырсу. Оны ғамай үшігей бұйылғы бұлуым демін жонлар тұттыптырар атта ол ол тоқ бар. Білі температурата қырадығы үрінде ата дағын ол туға бәйті ағылар форташқалағы. Бұлі температура тағылымнағына сама открывающийся автоматта автоматическая ған. Оны көрдірек қара, қайдақ арыларын, оны қас градусқалы итейдегіне бұл арылар еді? Оттың хүрбе 6-30 градусқа үрдеті тағаны үрже ағылымынан барар. Хүрбеттен тағыста тағаны, оны бұлі дөхі итейдегіне хочоннан кені тұғын арыян берер. Аха, олиһин баллагана келер барар даачага биле олуксуну орбат даачага олус тустак диханыбын. Бада кана биле хасарында арьянгар кие хабарнгар. Ариндагана биле ырахаттары көрсөр баллак бүтчеһе. Бунун бандык порточкалак баллак бүтнен биһиге 4 таганы кахалабап бүт. Ондон биле тух айылга итиерин каллан итиерин тугук бүт бейде. Көрөн тух бүт автомат бүт бөтө көрөн арьер. Итинник мана жукуска көрк атыланар да. Бар болатшы, оны интернеттен ғақастан бұл ұққайын. Сынаты кеғе олары қолуыр? Сынаты, мен үкі дүхін жекеме қалмыдым, тұқ қалылағанна үкі дүхін, үкі ғариген дүхін жа болар еді. Сен бұнтын жа, бұ бері біт сүрін чағығар кердіқ бітінем, бұ пион сібеккені Арсияға император Петр I ағалбыта ден сұрыялар, онына бұ сібекке түрдіңар түгінші көріңіне аға біт, онына жа үс сүрін қайсқаға арақсары бітті, Екатерина, ол туынан жа көрәшілер бітігер анан бұғарын береққа. Так, пионлар болығына білі древовидные пионы ден арақсалылар, травянистые пионы, оны кенелерін гембридтары ито гибриды ден. Ол атауылығына травянистай, оны древовидные пионлар гибридтары.
Древовидные пионы бегало хандык, хатан тохтурка гахо, кыстырка гахо, то так она были. Хебекелир почка та, сурим почка та харур дугар, уехесир дугар турар. Он там бы травянистый пионнар, от пионнар почкалар, олох дырин болар. Ики үс 5 сантиметрге тие дырин хирге хатар. Он там бы лагана тох и то гибриды. Ага, бутураллар. И то гибриды боллағына болуқ сирин үрдігер нюрыгар тұра. Былырын Новосибирск айттан ұламын и то гибрид барцелла ден сорды бару олан көрмбетім. Икі біттен бірі тұғынақ бочкатан жа оқықтан нәрер олығын олығын ден тұқып сүргім көтігілін сақам сирин жануғар тұқпын үчігей соломын көпсейбін. Онан бігеға и то гибрид кыстыр кақтаға бет. Онтон тугун астагына адаптацияны астагына бияхам хебеккетин кердин көрдөрөдөн эн токтобун эренебин. Ачыйчы. Онтон же бу себеккилер бит бутоннарынан көрүңдөрүнөн эми арксалдар эбитчи, махроба, не махроба, японская яңынден. Онтон эйенлери кайдактар Екатерина. Так, пионнар боллагана амбастан тугун арарын көрөк кахем. Травянистый пион болланаганы бияха хакайбыт хиригер баргыстыр кахтахтар дем болбатах. Олар болда мен бәйлерін білі егер кендаққа мен сүйренлеріні рақсалылар. Бейінгі бейіға сөптөк пионнар молочный цветковый ден. Радарын шаңықтақ болыр. Олта молочный цветковый ден пион, пион лактифлора. Латынны лактифлора ден. Ол кенеха анан оңғылу бұд гибридтар, сорттар. Олар бейіға шөнді күстылылар. Онтон өсі атын гибридтар балар, сорттар балар. Пион көріңген халбек, ол болан пион кеннер білі тоқтарынан, ардарын чайлықтарынан, арқысы бұт болақтарынан, олар көрін бұру болық қанады білі. Пион лекарственный официналис, пион генри, онын да атын гибридтар балар, олар бола пока бұру болан көрілікпен, көрек бұт төйчіндік күстылдарын. Мен бұл тоқтур өрәппет пионнарым барыда молочный цветковый гибридтары. Молочный цветковый бар, білеген тоқтан тұрар, бутоннанан тұрар. Кені болдағына арындағына әрінде тоқтур хебек келер. Бұл бар. Так, бұл болдағына молочный цветковый пион дем болар. Бігенге пионнар бұтарады начальниктары болар болдаға дегі. Бұл кені яқы олы құран. Бұл тоғы бар бігі мәнне көрер пионнар бұт кен яқы олы құрының ғылу бұт пионнар. Тұсортар болдаған дегі. Онын өсі бір пион бігі қабыт хирегер бар. Итен пион Марин Корин или пион Янамала. Ол пион ме тоққа білін гибридтарға хен тұханалар ғынан барын ұлықандық тоқтаваттар. Білі тұттуваттар өксін боланы бұл мұлашыны цветковайынға тұтталар. Бұл Хубу көрер кымырындағы сқыт. Пион болдағына себеккеті тоқтақ құрды болады. Сылақ қайдақ болар. Менегістек, ал біліна білі тұғын бұтонын қарыстан, хебеккетін қарыстан әнді бәйтін айылғата. Тоқ сартовой пионнарға ме тоқ кымырындағы спағыты мұстатшы. Оны тіляны таспап болдағына білі тұр-тұр кәлін көрек қанады. Тіляны таспап болдағына бұл кымырындағы сартын құттанамаң. Еді тоқ пленкатын, қырыстыр пленкатын, білі халақай пленкатын кендер барытын сүйілер. Жәрім, бігі де бүгін көрәшілер бітігер анан бұл пиону олардың көрдері өк бүт. Қанлық ұйттан сағаламыд, бұл сайыны бұға себек келер, керек үстіңтін берер оларды өк көсі бекетеріна. Пион болдана бұл құлын тұтарға, мұз ұйынға атлағанал бұт пион мандық интернеттарын хақастанылық қабілетер болдана мағығындарға үрінде аған келкеннеке біреме ағалар болдылар. Оны болдағанан бұл пакеттан ұлан мен тұғы әсірде оларды бұт мандық екі олардың көбі әбін. Тұғын селеген Максимынан абырын бұт қалан, тұғын бар құғағанын бұ Мандық борғалардың өні түрінен көріқтақ бұд. Үғым ұйын бұға тұмны балконға тағанша тұран бүкені өрібет. Дөдіққана өнелік почка үшен байдық тұқтур. Қарыстақ болар, қарысқалдақ болар. Мұны олардың баран бұл 5 ұйын хаңатыңғар бекенеріне есірбет үшенде керіндеғана кенені олардың қақтақ бұд.
Потом была на Сибир. Туга бу дох мандык бастыкыла болар булган дип. Силеттен ул бу патыгар бияга манна бутоннах булачты. Таканы биле күһүн пион хилихин түрәннәр бардан кырыгынан дилон каларга артыллар. Онно биле дохтары мен хевеккелек дох почка бар булар һәм оно бу бастыкылыгар биге почкадан ылык бутоннанды. Эм, бу менне почка бар ди, мен ул почканы тагып бутым, ул бутым. Тотакканы бу себекки докторга сайдарыңгар, хебеккелерге олус элбек энергияны, ол энергиядан бардым бехисел хингер ытык буданнанды. Ол хин бу силингер ыттын демин беге кө хебеккитин көрбөккө олондон биле матаммы тип көрүндүктө, биле хилгер токтобуду табап барды. Жарым кайдак бору хебел юриже бу пиомут. Пиомут боллагына олус диен дуохнанды кинеха. Элбех астах сымнага согус хирнада. Оно болланын биле иккердин алар боллах бадына 1 метре. Оно биле пион бете улаатан таккар туга көрүнгө 1 метре лах болар. Биле 1 метр курдук енне агынын тыматыр енне курдук. Олону хирилар хеп. Олихин сирбитин биге мандык ямабытын улахандык оңоробут. Хобу мен баланы киндер корап кымандык олордобун. Коробун балдагына түгәге ахагас. Хем олаты баланы бу биге у бар батын ден ондан биле каратык хирбитин көтөгөн мит халас болдун демит токтан беребит. Көтөгөн. Пиону баллагына капыры сүнэ диеветтер олгынан барын кинин биле апрелонны барабалар дахы. Бун көне бехет көрөк кананда. Сирин олох аддеттен белемдиллер эветер боллагана күхүнгеттен эветер олох диринг яма кахан кийин яннах 5-6 сантиметр диаметрдах яма каханнар 5 сантиметр дирингна тох бар бүлүк кахан борун бартын лабыт ондан бүле үчүгөй перегной компост кутан беребит 1 стакан күл кутох кахе кенелун катыгар онна боллагана тох наха үчүгөй удобрение лахпын базаклоттен бу мандан гранулированный эп 34 грамм бир пионга куток кайын. Эм бу аа бу кини олор дөрбөтөгөр кутабыт. Мен батчыкый. Эп онна аны бу сибеккини кайдак кына рейду үйүнөргөр көмөлөрдү кайдакты. Бу боллагана комплекс минеральных веществ, основной составы гар тох кирер, азот, фосфор, калий, онна боллагана каркаралан бете били суралла сайыны баа суралла атар. Буна каркаралан берер кени. Борбуту мандык шейдик кепсетен берер болду. Аа, шейдик кепсетен беребит. Екатеринан тынже бу кинигага да суруларынан, ол бу социальный сеттерге да суруларынан, бу пион же үйүнөгөнө сүз сылыбыга үйүнөн онун себеккилен септенетелер. Ол теорунагы. Оттон токтокка хеп биле бир хирге ондук тин хурыялдар бир хирге хүчтө касыл олорун сенген ол гынан баран аха ол гынан баран тох тен биле наха улахан пион токтабат биле кенники көхөрүнгөр кенники биле кыржа кыржа кыржан каалаган эгин токтур эреи көрдүрөр хеп биле ахыр ол улаатан калбыт пиону токтурга улар биле көхөрдөр көхөрүнгө даганы карахан Блихлаян калар выдыхается. Болим было на время от времени. Хюрбел было, он бесил было, было кинене делига на Канаде. Он на были хангарден били. Он тут Эльбетер Битигер, хайдах Эльбетер Бити. Эльбетер Битигер, пионер, туна не ребраллар, силихина не ребраллар, тут хана были сортовой боланнар. Он тут сорок пионер, семи беречилер, ол семени бихиги, олордор боллах, патна олох атан пион. Ота асайын устатам эби атабытту эбетер жебу куппут токпутунан күйсилала турарды. Биги тох бердибит бу базакоттен пролонгированного действия удобрения бекени каркаралан бете үнеи төгү надерин ону каркаралан бери турар. Бу билигин хаскы кемге азот нанда ким мандык удобрение тох жондорго азот нанда азот беребит ота биле перегной компост берек бүтүн сөп аны биле бүгүлтер кутан баран задел калан беребит эгөбөтөн беребит ондон эбеккелерин бутондорун сагана минеральный комплексный удобрение берек бүтүн сөп ондон боллагына тох эбеккелен бүтүн кенне калий фосфор албек болуп нанда
Кирем, бурбут белем болла бхлахчи, билигин пиом мутун, олхтох меситигер олардар боллахпти. Бу махгиннарга мие атланаллар жиманнык арас сибеккилер, бу согурудой дуттан келбиттер, ондуктары олортокко төйүнү Екатерина эбетерже, бу эбет сааттан онна анал сайттардан атылагы койпту. Отон биге махгиннар хүрдеген агалар боллулар, ондон улакка сөп. Онна биле интернетинен көрөн. Самое главное были тохтин, бияга кыстыр сорттар булук канада. Хем биле эпидем көрдү малашна цветковай көрөк, биле отугун характеристикатын кагы канада. Хеп онтон бу пиомбутон олордор боллахпадына бу бихиги почкатын билин арыйын көндөрөн боллагам деп. Бу силихе манан битер. Я бу силихе манан бит бүтүн кенне бихигенине 3 см манын үйегине олордук бутуннада. Хеп отчогуну болланын бу бихиги токторун университетин почкаларын барды карастырып жүрөт. Оно бу таң нян көрүндө акканы болмаган болорун деп. Оманды билигин окуп токпут. Бу кудан баран каратык бүлөңөр дерке тебет. Эп каратык сөңөктө, онто сөң бүтүн боллагана кенне бүлө сир бүтүн токтанчын кадам баран өсү бүтү угу токпут. Аны каннык ыйттан же хебек килен кирен барары. Муна хебек кете төр турары бу. Так. Пион бала арас-арас болар һәм бүлө тугунан хебек килер болжогунан алан көрөндөккөндөн бүлө эрдетәң хебек килер. Ортоко бөлөк онна койкү бөлөктөн алалар. Онто мин кетен көрүбүнөн эрде теңгилер хүрбебес экинчи кыла бесин хүрбебеген инде кебек келен баратчылар. Эп массовое цветение биле элбек сорт бастыкы үсчи кылага тылалачы. Эп онтон койкү сорттор ону сигин деки тылалар. Онто алгынан баран биле пион сорттан халбек бияга багарда атын суроктагы мебеккелер болжоктогу сорттор баллары болону билен бийбеке бага билмек болок бетчеп. Атак мен биле ылан көрдөк бине отуйун маңдайын кытыгар элбек сорт хебеккелер бияга. Эп онтон боллагынан биле бастыкы хылыгар бу бийге олортубут, бастыкы хылыгар болон бийге токпутун бартын бутондорун бартын ылып бетчеп. Онтон эхил кетигер бийге туу кетем барабыт. Хебеккени кетем барабыт. Онун жондор нар айтылачылар. Того пионум бу хебендек тахарам барын онтон халгы улаппаты. Того мен пионум хайдан испетинден. Бу көрөргө курдук бу тох мен алорунду бут сордум мадам Клоттен. Биле бут сорттар, биле сорт пион төһөннөн эрекес таганы, төһөннөн биле выставка кыйылага, төһөннөн хабыссаңа сорт хочондон кини гана түрдүк. Коллекционердардан Россия коллекционердардан алган көрөр атлагарган мүтүм хеп осыналарын болону тос курдук балтар аттыгын чаттан эки тыгын чаттан түөрбеттер ганатын боростойнда сорттар хеп онтон интернетинен ылдакпытына этин каллаан жаттан келбит сорттарын боларлар хеп онна саастары болону олок кыпкыра болар бир ики токтак болалар почкалак болалар хеп улаты болону сааха кыра ден хеп атак коллекционердар токтора пионнора кинер төөн бес почкалагы улакан пион атылдылар. Ону боллагына этиким разбор ден арарылар. Биле второго разбора, первого разбора ден. Ону биле ал разбороттон көрдөккөне ме биле пион саныты арас-арас болар. Ону боллагына коллекционный сорттар, арас сорттар балдар. Билигин хакастабыт сортум, пастелиган стен, кини боллагына нежно олох нарын розовый кремово розовый жүгүннөк ол сорттун күн келехте би күн бит биле тох Россия сүрүн орегионугар би күн бит уже кыгын болар боллага жеп киндерге күн би яга кыгын олеген кайтак кындык бити келлегана кайда хамет хранигинен көрөк бит харнелишаганду холодильник кынды ондон эхил олордор боллак битче олоннук хорох коллекционный сорттор русарыхан болалар. Тя бу манан биге битер дебин баты би холор тубут. Этикетка бутын хорген урух бутынна да такканын биле элбек сорт быгыгар кин ата хөтөн калган батын ден онтон хебеккелер хебеккелебитин кеннен биге характеристикатын көрөмбүт. Хөптү бер дуухту дене бехет билетеңнен көрөбүт. Уран кебебин.
Сеп Екатерина же отыын сагаланыта биги же эн бу олордубут пионун онна же бу үйнен турар пионнары келемит устохпут кенлер кайдак сивеккилябиттерин биги көрөчүлөр битигер анан сырдатыяхпыт онна эссе даганы тухалак сүбелери ылыхпыт. Бу сырды биги устар бөлөк биологическая наука кандидата ландшафтный дизайнер Екатерина Афанасьевага келен ылжытатыбыт же бу бес ыйын туханан эги телгегатигер тергенгитигер ия айылга буяңын тухананыт арас сибеккилери үйнөйлери олордун көрсүк кадири.